Hrinṭhan ti hi zeidah a si set hnga? Kan siate nih hrinṭhan ti an kan chim lengmang i evangelist paoh an rat ah na pianthar hau ti an kan ti lengmang i siapa a zeite set hi dah hrinṭhan cu a si hnga ti hi a pathumnak ah zoh ka duh i cu Bible cacang cu khoika dah na hmuh lai tiah cun relnak palinak ah na hmuh lai i Nicodemus cu Nicodemus nih Jesuh cu a thawh i zeitindah a puitling ciami a upa ciami cu a nupa chungah a voi hnihnak cu lut ṭhan riangmang in hrin cu a si ṭhan khawh lai ee ti. Relnak palinak hin hrin ṭhan sullam vun langhter ka duh i hrin ti cu kan hman lengmangmi biafang a si i nupi kan ngeih tikah kan nupi le nih fa an pawi i a caan a phak tikah fa an kan hrinpiak. Kanmah zong hi kan nule nih hrinmi kan si. Hrin timi biafang hi na ruah bal ko lai tiah ka ruah i hrin timi, hrin timi biafang cu nunnak a ngeimi nunnak pakhat chungin a chuak hi hrin ti si. Biadawh lo ah na ruat maw? Tahchunhnak i vun lak ta ka duhmi cu kan takpum hin thil a chuakmi tampi um. Kan takpum in thil a chuakmi tampi um i nunnak a ngei lomi kan takpum i a chuah tikah hrin kan ti bal lo. Ingta ka va kal lai i ka zunpi ka hring lai kan ti bal lo. Zeiruangah dah ka zunpi ka hrin lai tiah kan ti lo tiah cun kan zunpi ah khan nunnak a um lo ca si. Nu nih nau nan ngeih tikah fa ka e lai nan ti fawn lo. Fa ka hring tiah kan ti. Fa ka hring kan tinak cu hrin timi ah hin nunnak a um tinak a si. Hrin ṭhan ti cu hrin ti cu nunnak tinak a si. Ṭhan ti cu a voi hnihnak ti si i kan zaten kan fiang ko lai. Hrin ṭhan ti kan fian khawhnak hnga ding caah relnak pali bawmtu Bible cacang pakhat la ka duhmi cu Genesis dal hnihnak relnak pasarihnak kha si. Pathian nih tlak a lak i Adam a ser i cu tlak cu minung tiah kawh a si lo. Minung kawh ti a sinak cu Pathian nih amah nunnak thaw a vun chemh bak ah khan cu tlak cu minung ah ai cang. Cu minung cu nunnak a ngeimi Adam pakhatnak a si. Sihmanhsehlaw tukforhnak ruangah cu Adam cu sual a tluk tikah misual cu thah a hau i kha mihlun kha thah a hau. Cu thah a si hnuah Jesuh nih a thlarau in a kan chemh ṭhan a hau. Cucu hrin ṭhan tinak a si. Adam kha Pathian nih a voikhatnak a thaw a rak chuah hnawh i nunnak a rak ngei. Sihmanhsehlaw sualnak a tluk caah kha nunnak kha sual man caah a thi i cu a thimi pa chungah Jesuh nih a thlarau in a kan chem i kan ngeih bal lomi nunnak thar kan hun ngeih ṭhan khi a voi hnihnak nunnak kan ngeih bal lomi kan hun ngeih khi hrin ṭhan ti cu si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Nang tah thlarau in chemh na si ve cang maw? Pathian nih an ti ve cang maw? Na ngeih bal lomi nunnak thar, nunnak thar kan ti lengmang mi cu dal khatnak ah kir law amah Jesuh bak kha nunnak kan ti lengmang mi hi si. Jesuh nih nang kha nunnak pakhat an pek i kei pakhat a ka pek khi si loin amah Jesuh kha mi kip caah nunnak ah pek in kan ummi kha hrinṭhannak tiah Cathiang nih a kan hmuhsakmi cu a si. Efesa dal hnih relnak pakhat na rel a si siah cun na Lai ca khan a um le um lo ka hngal lo i a dang Bible ca na zoh a si siah cun Efesa dal hnihnak relnak pakhatnak ah kannih cu thihnak in nunter kan si. Nawl kan rak buarnak i mithi kan sinak in Pathian nih nunnak a kan pek ee ti. Cucu hrin ṭhan timi cu a si. Kan hun hrin ṭhan tikah zeidah kan ngei tiah cun Jesuh Khrih thlarau kan ngei. Rom dal riatnak relnak pakua na rel a si siah cun ahohmanh Jesuh Khrih thlarau a ngei lomi cu amah ta an si lo ee ti. Kan Pathian min thangṭhat ko seh.